minum susu dulu. Tapi buat burung, bukan buat saya. Nah, ini sudah mulai kelaparan. Baik. Ini masih jinak-jinak merpati ini. Tapi masih mau gigit jari. Tidak percaya kalau masih gigi jari. Nih. Oh enggak. Ya. Lapar. Ada minumannya. Tapi kalau di sini ya itu. Yang ini masih belum. Harus kita kasih makan dengan tangan. Oh, ini masih belum ini, masih takut sekali sama orang ini. Dan mau. Jadi yang namanya menjinakkan burung itu sulit, bos. Jadi kiranya kalau ada postingan yang menjual burung-burung parut bengkok, harap menghargai kita yang selalu menjinakkan burung-burung parut bengkok untuk dijual kembali. Karena modalnya aja ini beli dari pengepul 250. Kita jinakkan itu tidak semudah ini. Terus Ini kita bekas-bekas posting harus gigi-gigi berapa? burung ini. Jadi saya mohon untuk kesadarannya, untuk menghargai kita lah gitu. Ya bukan 1 minggu 2 minggu ini, bisa 1 bulan ini baru jinak. Untuk 1 bulan aja itu menghabiskan berapa kalian susu. Susu. Baru menawar itu Aduh, 150 lah, 200 lah. sabar. Belum lagi kalau ada yang mati kemarin itu si Bayan mati. Aduh. Itu rugi sekali. Ini masih semua itu, aduh. Apalagi ini super sulit ini tuh. Paling Ini susah. paling susah ini. Jadi mohon teman-teman Karena IQ-nya di bawah rata-rata ini. rata-rata Lain sama Nuri kepala hitam. mereka berdua ini masih berontak semua ini. Ini burung yang terkianat ini. Ait. Tiap hari kita harus teriak-teriak ya supaya burung nurut. Nah, inilah suka dukanya. Tapi kalau memang kita betul-betul bisa jinakin itu suatu kebanggaan sendiri, bro. Kita Iya. hanya beli udah jinak, mas. Aduh, apa nih udah jinak, mas? Maunya yang instan. Maunya murah lagi. Kalau mau instan murah, beli Indomie aja, bro. 3.000 dapat. 3.000 dapat. Tinggal remas makan sudah. Mulutmu harimaumu. Jadi kalau tawar menawar jangan seenaknya. Oke, kawan-kawan, semua saudara-saudara, terima kasih.